Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бар уыдзӕн ахуырадон проект «Никӕйы бацархайын». Университеты физикон-техникон факультеты декан Инга Тфаурийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, студенттӕ ныр сӕрмагонд проекты фӕлгӕты кӕндзысты иртасӕн куыст. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй факультеты бындурыл ныр кусы нымайӕн кластер. Лабораторийы кусджытимӕ ӕмархайгӕйӕ кластеры куыст банывыл кӕндзысты. Кластер баст уыдзӕн тыхдӕттӕг комплекс Никӕимӕ, уыимӕ ядерон иртӕстыты иугонд институтимӕ дӕр. Йӕ авналӕнтӕ сты бирӕ фылдӕр. Иртасӕн куысты дӕр ахуыргӕндтӕн сӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Фӕстӕдӕр нымайӕн компьютер баиу кӕндзысты ядерон иртӕстыты иугонд институты суперкомпьютеримӕ. Студенттӕн фадат уыдзӕн хъуыдыкӕнынады ног хуызтыл бӕстондӕр кусын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Тыхдӕттӕг комплекс Ника у, Мегасайенс кӕй хонынц, уыцы ӕхсӕз проекттӕй иу. Аразын ӕй райдыдтой 2016 азы. Йӕ фӕлгӕты конд ӕрцыд цалдӕр иумӕйаг конференцийы, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ, стӕй город Дубныйы ядерон иртӕстыты иугонд институты кусджытимӕ фембӕлдтытӕ. Ахӕм ӕмгуыстадӕн ныридӕгӕн ис Цӕгатирыстойнаг университеты студентты размӕ уӕрӕх фӕндӕгтӕ чи гом кӕны, ахӕм ахадгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ.